Agus fàilte oirbh gu Cèilidh Mòr Ceòlas. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math ge brith càit a bheil sibh. A-nochd bidh sinne a' dol air ais agus air aghaidh thairis air an Atlantic agus bidh sinn cuideachd a' gabhail cuairt air an dùthaich againn fhìn. Our performers for the evening are coming to you from all over the place, and I'm here in Cuan Studios in Spiddal, in Connemara. So a big thank you to Cuan Studios, to Darach and to Phelim behind the camera there for letting me pretend like I'm in Southend Hall. Tòisichidh sinn mar bu chòir leis a' phìob mhòr agus dithis an seo à Uibhist a Deas. Tha mi cinnteach cuideachd gu bheil sibh glè eòlach air am faicinn còmhla ris na còmhlain aca fhèin. If you're not adverse to a wee twirl round a dance floor, then I am pretty sure that you will be well used to hearing these two performers and their cèilidh bands. Cuiribh fàilte air Seonaidh Mac an t-Saoir agus air Mìcheal Steele. Tha ar n-ath chluicheadair a' tighinn à California, agus tha esan an-diugh a' fuireach air eilean aige, far am bi e cuideachd a' dèanamh leann. Còmhla ris-san a' gabhail step no dhà, tha tè air a bheil sinne gu math eòlach air Ceòlas a tha a' tighinn à Eilean Leòdhais. Seo agaibh a-nis Gabe MacMharais agus Jane NicLeòid. Mòran taing, Alana. Thanks a million, Alana. So, I've got a wee set of tunes for you tonight. This is three jigs. The first one is a tune by Angus Mackenzie. It's called Ronald Mackenzie of Milton and Mabou, keeping with the South Uist theme. And then a tune by Clare Mann called Obsessive Island. And finally, a tune by me, a wee jig called Miss Ida MacMharais of Morar. Mhòr leibhse, Gabe agus Jane. Nach sinn a tha fortanach gun tig againn air dithis a tha ann an diofar àitean dhen dùthaich a thoirt còmhla agus cuideachd a' sealltainn dhuibhse ge brith càit a bheil sibh. Let's now head for Glasgow, where we will get a Gaelic song from an Uibhisteach. Ma tha na faclan agaibh, feuch a-nis gun seinn sibh a-mach airson gun cluinn sinn uile ri chèile. Cuiribh fàilte air Màiri NicMhaoilein. Halò, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Tha mi a' dol a ghabhail Bun an Rò, òran a sgrìobh Dòmhnall Ruadh Phàislig, Dòmhnall Mac an t-Saoir, agus tha e a' sgrìobhadh dealbh air iomadh àite brèagha is àlainn a th' ann an Uibhist agus tha gu leòr mòr dhe sin ann. Seo agaibh e. Crann an eilein nam beann àrd, a' tìr mo ghràidh, mun deagh an ceò, a fhuair mi òg am bainne blàth, mun cuairt air àirigh Bun an Rò. Ò, siud an tìr dhan tug mi luaidh, an tìr san d' fhuair mi barrachd òg. 'S mi ruith mun cuairt gun dragh gun ghruaim, an cois nan stuagh aig Bun an Rò. Ò, siud an tìr a ghrùdh gràdh, cus meur nan cnàmh a-steach tro m' fheòil. 'S ged shiùbhlainn cian a-null thar sàile, leum e sàile fon an fheòil. An tìr a chunnaic tùs mo là, nach leac mi àbhachd agus ceò. Nì m' inntinn tric ann triall air chuairt, ged 's fada bhuamsa Bun an Rò. Ò, siud an ceàrn as uaine 's àille, 's gile tràigh is gorm a' phòit, is cùbhraidh fàil an lus air làr, is motha am bàrr is trom am pòr, am fradharc speur an grianach blàth, 's an taic ri sàil nam beanntan mòr. Tha an aghaidh charraigeach ris an iar, a' sealltainn sìos air Bun an Rò. Nuair thigeadh geamhradh greannach garbh, 's a dhùisgeadh fearg nan tonnan mòr, a chitheadh gruaim air gnùis an speur, 's a' ghaoth on iar a' sèideadh oirnn, gu tric mo cheum ri cois nan tonn, 's a dh'èist mi ann ri gùn an ròin, bhiodh mi sgìte ri gàire chuain a deas 's a tuath air Bun an Rò. Ach tillidh aimsir adhbhar rinn, thig bonn air soillse Capricorn, a' ghrian air ais na h-àite fhèin, an àird nan speuran 's i na glòir, gun ùraich brat air ùrlar blàr, 's bidh flàth air fonn fo bhlàth nan ròs. Is chì sinn seamrag dhearg is bhàn gu tric a' fàs aig Bun an Rò. 'S an t-uisge glan bho bhàrr nan sliabh, bu mhìlse leam na fìon bheò, a' tighinn thar stàile bhall nan stùc, 's e cumhachd Dhè biadh-shlàint beòil. Gu fìor-làn fionnar fuar a bhrùchd e, nuas à grunn nam fuaran beò. 'S bidh am bradan glas a' leum gu bras, nuair a gheibh e blas Tapadh leibh. 'S tha mi an dòchas gun còrd an còrr dhen oidhche ribh. Oidhche mhath. Uill, 's fheàrr dhòmhsa a-nis leum dhachaigh gus port a chur air a' phìob còmhla ri Seòna Masson. Chì mi ceart sibh. Seo sinn, Alana. Tha mi deiseil. Tha. Uill, tapadh leatsa, Seòna, airson mo chumail ceart anns na puirt a bha sin. Tha sinn a-nis a' dol a leum a dh'Uibhist, agus sinn a' dol a dh'fhaighinn òran Gàidhlig à fear òg a tha sin. Tha mi glè chinnteach gun seinn sibh còmhla ris nuair a chluinneas sibh e. Cuiribh fàilte air Ruairidh Gray. Mòran taing, Alana. Halò thugaibh, a h-uile duine, Ruairidh Gray an seo, agus tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu dòigheil, ge bith càit a bheil sibh an-dràsta. Uill, tha mi seo ann an Dàmhair Bhròg is feumaidh mi ràdh, tha e uabhasach fhèin quiet am-bliadhna. Hello everybody, Ruairidh Gray here, and thank you very much, Alana, for your introduction. I hope you're all doing very well wherever you are in the world just now, and I'm saying I'm sitting here in Dalabrog and it's very, very quiet just now without you all here. So I'm going to sing, tha mi a' dol a dhèanamh òran dhuibh an-dràsta, òran beag bìodach, òran uabhasach fhèin laghach, òran uabhasach fhèin math son cèilidh, seo agaibh Soraidh leis na Glainneachan, òran a sgrìobh Dòmhnall Eòghainn na Beinich à Dalabrog. Soraidh leis na glainneachan, 's mo bheannachd leis an aoraich, cha ghabh mi tè dom fear an-diugh, bhon a ghabh mi an aon tè. 'S am fear nach eil a' blasad air, 's e duan bhios aig an daonnan, is truagh leam fhèin na daoine a ghabh gaol air an deoch. Tha rud an-diugh air m' aire-sa, 's tha ceart gu bheil dhomh innse, bhon do ghabh mi Doireach tha mi dearg luchd a' bhaile a chluinntinn. Mar thug an deoch mo charaid-sa, cha ghabh mi dèanamh dìreach, gus an tèid mo shìneadh gu h-ìseal fon phloc. 'S nuair a gheibh thu seachad air, bidh eallach ort le tamall, 's a bharrachd air do chosgais, bidh thu bochd a-làrna-mhàireach. 'S mura tric a chluinneas tu na bhuineas dhut gad chàineadh, 's math tha fios aig càch gu dè a' ghràin a th' aca ort. Bha dùil leam fhèin an turas seo gun sguirinn dhi gu dìreach, 's ma dh'èireas dhan a h-uile fear chan urrainn dha bhith cinnteach. 'S chan eil uair a mholas iad a chòmhlan bhios a' strì ris, ach aidich mi fhìn gu bheil mi sgìth leis an olc. 'S tha boireannaich sa bhaile seo, 's bidh fhaileag orra ag innse, 's an tè nach bi a' fanaid ort, cha mhath leat i gad fhaighneachd. An rud a tha mi ag gearan air, nach anail leis an fhìrinn, gu h-àraid nuair a chì iad an tì a' dol sa phoit. Mo shoraidh leis na glainneachan, 's mo bheannachd leis an aoraich, cha ghabh mi tè dom fear an-diugh, bhon a ghabh mi an aon tè. 'S am fear nach eil a' blasad air, 's e duan bhios aig an daonnan, is truagh leam fhèin na daoine a ghabh gaol air an deoch. Mòran taing a h-uile duine agus beannachd leibh. We will now take our first hop over to Canada to listen to some Cape Breton tunes. And our next guest is sure to give you a giggle, and she's also sure to make you do a step or two along the way. Hello, Alana, agus tapadh leat. Well, bho Bhòrnais ann an Uibhist a Deas gu Bòrnais ann an Alba Nuadh. Sa mhadainn an-diugh, chaidh mi gu Bòrnais suas air mullach Beinn Abhainn Denny, gun t-seann eaglais Saint Margaret of Scotland. Agus thàinig na h-Uibhistich a-nall a Chanada ann an 1820, agus thog iad an eaglais bheag ann an 1841. Agus tha mi fhìn agus na daoine mun cuairt seo gu math measail air an àite sin, agus tha na acoustics math. So chaidh mi a-staigh airson port no dhà a chluich sa mhadainn an-diugh. When I was up there today, I played a march composed by John McDougall, one of his 40,000 tunes. And I'm sending this over to Ceòlas in South Uist as part of that informal tune sharing that's gone on over the years. And hope some people pick it up. And then I went into Baile Lochlainn in Old Strathspey and Flora MacDonald's reel, which of course has great Uist connections too. So, meal do naidheachd Ceòlas airson 25 bliadhna làn ceòl, cultar, cànan, càirdeas agus craic. And I hope to be back one of these days to enjoy it all again. Here's to many more. Slàinte. Meal do naidheachd! Tha daonnan math cluinntinn bhon a' chàirdeach Canèidianach. Co-dhiù, a-nis tha sinn a' dol a chluinntinn bho fhear à Gleann Ùige. Seo agaibh Ailean Dòmhnallach, ach an toiseach, seo facal à fear de na h-oileanaich aige. Uill, nach robh sin sgoinneil? 'S tha mi an dòchas gu bheil seo a' còrdadh ribh uile aig an taigh a-nochd. Tha sinn a' dol a chumail oirnn a-nis le sàr-phìobaire is seinneadair à Gleann Ùige. Tha a h-uile duine aig Ceòlas glè eòlach air Ailean Dòmhnallach. 'S tha mise fhèin eòlach gu leòr air bhon a bhith a' cluich còmhla ris aig iomadh cuirm is cèilidh thairis air na bliadhnaichean. Ach gu h-àraid, tha mi a' cuimhneachadh air na leasain a fhuair mi còmhla ris shìos ann an Glaschu nuair a bha mi san oilthigh. San leasan sin, san t-seòmar teagaisg, dh'ionnsaich mi tòrr mu dheidhinn ceòl na pìoba, ceòl nan Gàidheal, diofar rudan mar sin. Is aig deireadh na leasan sin, a' mhòr-chuid dhiubh co-dhiù, bhiodh sinn a' gabhail sgrìob aig astar luath, luath, luath sìos an rathad dhan Station Bar, far an do dh'ionnsaich mi tòrr a bharrachd mu dheidhinn beatha na ceòl. Ach abair spòrs a bh' againn. Coimeas ort, Ailein, tha thu a' dèanamh math. 'S leis sin, seo e fhèin, seo agaibh Ailean Dòmhnallach. Halò, seo òran air a bheil sibh uile eòlach, agus fhuair mi an teacs aige seo o na sgrìobhaidhean aig Nan Eachainn Fhionnlaigh à Bhatarsaigh, Nan MacKinnon, agus tha e a' tòiseachadh, bha mi roimhe san t-seòmar uaine. 'S e the green room mar a chanas iad ann am Beurla, bha sin aca sna caistealan o thùs. Bha mi roimhe anns an t-seòmar uaine, far an tric am biodh na h-uaislean ag òl fìon ann gun dìreach air uaine, is fear a' bhàta ga chur mun cuairt ann. Air a' bhàta 's na chòmhradh air, air a' bhàta 's na chòmhradh air, air a' bhàta 's na chòmhradh air, o thoraidh 's lalrachd gach àite an tèid thu. Tha mo chridhe-sa tùrsach dìreach, mar eala-bhàn an dithis a' reubadh, 's i ri tàmh ann an lochan fìorlain, is càch gu lèir 's iad an dithis a' trèigsinn. Air a' bhàta mo chòmhradh air, air a' bhàta 's na chòmhradh air, air a' bhàta 's na chòmhradh air, mo thoraidh 's lalrachd gach àite an tèid thu. Air a' bhàta na trèig do ghealladh, na taobh bean fhuadain ged a bhiodh e gearradh. Tha sinn òg 's ged a bhìmid falamh, nach truagh an saoghal mur dèan sinn àireamh. Air a' bhàta 's na chòmhradh air, Air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, mo thoradh 's làidireachd gach àite an tèid. Gheall mo leannan dhòmhsa preusan, gheall e gùn òir dhan a' pheucag, fàinne òir chuir e air aon dhem mheuran, tha eagal ormsa gun do rinn e deuchainn. Air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, mo thoradh 's làidireachd gach àite an tèid. Tha mo ghaol-sa thall air fairge, feasgar uallach a leud an chamalaich. 'S e mo dhùil a bhith tighinn a-nall às, mar èirigh grèine air madainn shamhraidh. Air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, mo thoradh 's làidireachd gach àite an tèid. Tha mo ghaol-sa taobh thall a' gheata, làidir òir a-muigh air eachdraidh. 'S e leam fhìn gum beirinn a-mach dhut, 's gun òl de fìon ann an tì mo mhaistir. Air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, mo thoradh 's làidireachd gach àite an tèid. Tha mo chridhe-sa a' dol an-àirde dhut, cha b' ann o fhìdhlear no chàilear, ach o stiùir mic a' bhàta, fear a sgrìobhadh 's a leughadh Gàidhlig. Air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, air a' bhàta 's nach robh èireadh, mo thoradh 's làidireachd gach àite an tèid. Thank you. Tapadh leibhse, Ailean, air a shon siud. Well, since we're in the capital, we might as well stay there and get a set of tunes from our pipe and fiddle duo from there. Seo agaibh a-nis Fionn Moore agus Sarah Hoy. Halò, a h-uile duine, tha sinn an dòchas gu bheil sibh uile gu math. Tha sinn a' dol a chluich port no dhà a tha a' toirt oirnn a' smaoineachadh air Ceòlas, agus tha sinn an dòchas gun còrd iad ribh. So we're gonna play some classic Strathspeysian reels, and a couple in the middle, Calum Chrùbach and Muileann Dubh, take us back to the very first Ceòlas where my sister Fiona was playing for Willie Fraser's class, step dancing class, and it was the only two tunes that he would let her play during the class for the whole week. So, as well as teaching the dancing, though, he would sit and diddle and sing the words for those two tunes into her ear as well. So she had a fantastic week, getting to really know the intricacies of those two tunes. It's just as well they're good tunes. Aye. And we're gonna finish off with a reel I wrote for Ceòlas 10th anniversary and called it 10 Again. And I guess we'll be doing 25 again next year, hopefully with everybody up in Uist. So here we go. Dèanamaid sinn a-nis air Canada a-rithist, agus sinn a' dol a dh'èisteachd ri dithis a tha làn ceòl. Tha sinn a' coimhead air adhart ri fàilte a chur orra an Uibhist an ceann treis, ach an-dràsta, thig sinne far a bheil iadsan. Please welcome Troy MacGillivray and Stan Chapman. Ciamar a tha thu? I'm Stan Chapman, and with me is Troy MacGillivray. We're going to play a few tunes, starting with a slow air called She Put Her Knee on the Old Man. And then we're going to speed the same tune up until it becomes a reel. She Put Her Knee on the Old Man is a reel. And then The Water in the Sea, followed by the Peary Weary. Here we go. mhath. Tapadh leibh. Mìle taing, Troy agus Stan. Tha sinn a-nis a' dol a thilleadh a dh'Alba agus a' dol a dhèanamh air Siorrachd Inbhir Nis. Clann Mhic a' Bhaile Mhuigh, Clann Mhic a' Bhaile Mhuigh, Clann Mhic a' Bhaile Mhuigh, 's gun an gabh cèilidh. Clann Mhic a' Bhaile Mhuigh, Clann Mhic a' Bhaile Mhuigh, Clann Mhic a' Bhaile Mhuigh, 's gun an gabh cèilidh. Ì bore bò-an, à bore bò-an, ì bore bò-an, 's gun an gabh cèilidh. Ì bore bò-an, à bore bò-an, ì bore bò-an, 's gun an gabh cèilidh. Gun an gabh carachadh, gun an gabh carachadh, gun an gabh carachadh, 's gun an gabh cèilidh. Gun an gabh carachadh, gun an gabh carachadh, gun an gabh carachadh, 's gun an gabh cèilidh. Ì bore bò-an, à bore bò-an, ì bore bò-an, 's gun an gabh cèilidh. Ì bore bò-an, à bore bò-an, ì bore bò-an, 's gun an gabh cèilidh. Innis dhòmhsa càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, innis dhòmhsa càit a bheil cadal, 's cò tha cadal còmhla riut. Innis dhòmhsa càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, innis dhòmhsa càit a bheil cadal, 's cò tha cadal còmhla riut. Leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, còmhla ri mo sheanmhair. Leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, còmhla ri mo sheanmhair. Innis dhòmhsa càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, innis dhòmhsa càit a bheil cadal, 's cò tha cadal còmhla riut. Innis dhòmhsa càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, càit a bheil cadal, innis dhòmhsa càit a bheil cadal, 's cò tha cadal còmhla riut. Leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, còmhla ri mo sheanmhair. Leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, leabaidh àrd an taobh an teine, còmhla ri mo sheanmhair. Rìl am Manaidhean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, rìl am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, rìl am Manaidhean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, farag am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, farag am Manaidhean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, farag am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, farag am Manaidhean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, rìl am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, nighean tusa nighean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, nighean tusa nighean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, nighean tusa nighean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, farag am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, farag am Manaidhean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, farag am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh, farag am Manaidhean Donn Bha, rèidh le cùl a' bhearaidh, rìl am Manaidhean Donn Bha, cùl a' ghàrraidh. Cur nan gobhar às a' chreag sin, sealg beag butach leam, cur nan gobhar às a' chreag sin, sealg beag a b' fheàrr leam, cur nan gobhar às a' chreag sin, sealg beag butach leam, cur nan gobhar às a' chreag sin, sealg beag a b' fheàrr leam. Sealg sin, sealg sin, sealg beag butach leam, sin sealg sin, sealg sin, sealg beag a b' fheàrr leam. Sealg sin, sealg sin, sealg beag butach leam, cur nan gobhar às a' chreag sin, sealg beag a b' fheàrr leam. Faighinn-sa mura h-inns gur e an sealg beag butach leam, nam faighinn-sa mura h-inns gur e an sealg beag a b' fheàrr leam. Nam faighinn-sa mura h-inns gur e an sealg beag butach leam, nam faighinn-sa mura h-inns gur e an sealg beag a b' fheàrr leam. Sealg sin, sealg sin, sealg beag butach leam, sin sealg sin, sealg sin, sealg beag a b' fheàrr leam. Sealg sin, sealg sin, sealg beag butach leam, nam faighinn-sa mura h-inns gur e an sealg beag a b' fheàrr leam. We are going to head west now to Glenfinnan, or as it's affectionately known, the Glen of Fun. Here we are with fabulous West Coast fiddle player and his Strathbabe, cuiribh fàilte air Iain MacPhàrlain agus air Ingrid NicGeòrgain. Halò a chàirdean, tha sinn an dòchas gu bheil sibh uile gu math. Tha sinn cho toilichte a bhith còmhla ribh a-nochd. 'S bochd nach eil sinn ri chèile ann an Uibhist aig Ceòlas, but we've got the next best thing. We come to you from Southend Hall, from the End Ceilidh. We have a new fireplace that was fitted during the winter there, so we kind of like what they've done with the place. But we're going to give you a blast of some tunes to keep the spirits up. Tha sinn a' dol a chluich a-nis òran Mhàiri Dòg. It's a very old song, and there's a couple of variants. It comes from the Braes of Lochaber, Donald Down country, and we'll play a couple of hornpipes afterwards. So hope you enjoy them. Deiseil. Tha mi deiseil. room backstage with all the gang. And we can't do that tonight, so we thought we would just share a dram with you and hope you enjoy the rest of the show. Slàinte mhath. Slàinte mhòr. Tha ar n-ath chluicheadair a-nis a' tighinn às an Eilean Sgitheanach. Air a' phìob mhòr, seo agaibh Aonghas MacNeacail. Hello everyone, I hope you're enjoying the Ceòlas online cèilidh, which is, I'm sure, a strange experience for everyone this year, but hopefully next year we'll be back to normal. I'm going to play for you an air, a pibroch song kind of melody made famous by Allan MacDonald and Margaret Stewart called Fhuair Mi Pòg, and then some jigs, Lady in the Bottle, The Old Woman's Dance, and a jig version of a strathspey called The Piper's Bonnet. I hope you enjoy it, and enjoy the rest of the evening, and see you all soon. Latha Barraigh a th' ann an-dràsta, ach tha sinn a' dol a leum a-null a Chanada gam faicinn. Seo agaibh Cathy Ann NicPhì. Nam biodh duine sam bith air a ràdh riumsa an-uiridh gum biodh sibh còmhla rium anns an t-seòmar-suidhe agam fhìn airson an cèilidh mòr am-bliadhna, cha bhithinn air a chreidsinn. Sin an saoghal anns a bheil sinn, ach taing do Dhia airson teicneòlas agus Ceòlas. Cha mhòr nach eil mi a' faicinn cèic mòr air a lasadh suas le 25 coinneal. Ach tha fhios gu bheil ùine air fhàgail anns a' bhogsa agus Dia na thoiseach an ath-bhliadhna gum bi sinn còmhla airson an sèideadh às. Tha mi a' dol a ghabhail dhuibh fear de na h-òrain aig Dòmhnall Iain Dhonnchaidh, Uibhist nan Sguaban Eòrna, agus feuch gum bi sibh a' seinn còmhla rium oir cluinnidh mi sibh. Air fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, iùlaidh ògaidh iù-hò-rò èile, seinnibh leam sèist an òrain. 'S e dùthaich nam beannamh, nan gleannamh 's nan cruachan, tìr a' chruidh bhàin is eil-tàich nan cuaiche, Innis nan àrman gun fhallaing gun uabhar, Uibhist nan Sguaban Eòrna. Air fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, iùlaidh ògaidh iù-hò-rò èile, seinnibh leam sèist an òrain. 'S e eilean cho àlainn 's air ceàrnaidh na h-Albainn, dh'fhuirich mo chailleach an-dràsta gu seanchas, tìr a rinn m' àrach nam phàiste beag leanabail, 's math dhan bhios d' ainm sna h-òrain. Air fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, iùlaidh ògaidh iù-hò-rò èile, seinnibh leam sèist an òrain. Gur bòidheach ri fhaicinn do mhachraichean uaine, gorm-dhuilleach fasgach bho chrosgagan fuar-ghaoith, neòinean breac air san dealt air an uachdar, mìlean nan glùintean feòir ann. Air fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, iùlaidh ògaidh iù-hò-rò èile, seinnibh leam sèist an òrain. Gur bòidheach an sealladh thar cladach mo dhùthcha, bristeadh geala nam maireann luaineach, lungas fo thuim a' ruith air a cùrsa ann, 's fear aig an stiùir ga seòladh. Air fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, fàlaidh ìlearainn iù-hò-rò èile, iùlaidh ògaidh iù-hò-rò èile, seinnibh leam sèist an òrain. Meal do naidheachd, Ceòlas. Tha mi an dòchas gun do chòrd an cèilidh mòr aig Ceòlas ribh ge brith càit an robh sibh. I do hope you enjoyed our Cèilidh Mòr tonight, and we look forward to the day where we can welcome you back to South Uist and also to Ceòlas when the time comes. Cuiridh sinn crìoch air a' chuirm a-nochd leis a h-uile duine a chluich agus gabhaidh sinn òran agus port no dhà còmhla. Mìle taing airson èisteachd, thoirt an aire dhuibh fhèin agus chì sinn Dia na thoiseach an ath-bhliadhna sibh. Oidhche mhath leibh is beannachd leibh. siud-san ann, is lean sinn fad mo thìr nan Gall, ag